en la Hermandad de los Afligidos y especialmente en el misterio de los afligidos. Y como propina, la banda nos va a ofrecer un bis. Y es la petición del hermano mayor, de Manolo, que el bis será Camino de Amargura. Camino de Amargura es la segunda marcha compuesta por el director Carlos Guillén y fue presentada en el año 2014 al tercer concurso de marchas de procesión Ciudad de Toledo, donde fue una de las 6 seleccionadas para la final de entre 96 presentados, obteniendo el segundo acceso. Camino de Amargura es una música descriptiva, donde el autor quiere poner sonido a la escena que contemplamos en el misterio de los afligidos. De hecho, el autor hace la siguiente descripción. El oyente, en esta primera sesión, la calle de la amargura, se sitúa en dicho camino escuchando los rumores de la multitud y el silencio y frialdad que se sintió cuando Cristo estaba a punto de entrar en la calle de la amargura. Con la banda muy fuerte, nuestra mirada se centra en Cristo, cargando con la cruz a cuesta. Cristo asoma su figura en la lejanía, simbolizando el andar de Cristo. Comienza entonces el caminar de Cristo por la calle de la amargura. En esta segunda sesión, que se repetirá más tarde, es el andar irregular y pesante de Cristo cargando con el peso de la cruz. El clarinete segundo y saxo alto primero y segundo simbolizan las injurias, griterío y comentarios de la multitud hacia Cristo. El tercero en agudo sería la melodía principal que simula el sufrimiento y jadeo de Cristo aguantando tanto dolor. Con una sonoridad disonante y con una dirección descendente, siempre lo que simboliza el peso y cansancio de aquel hombre. A esta le sigue una breve tercera sesión. Si el oyente ha podido escuchar y sentir y ver a Cristo jadeante en la lejanía, es partícipe ahora de una cómplice mirada entre Cristo y María. En esta sesión se intenta describir la calma, la quietud y la serenidad que transmitió esa breve mirada lejana entre el Hijo y su Madre. De repente, Cristo cae por primera vez. Los graves representarán la propia caída. A esta caída se le suma el contacto de la rodilla con el suelo, intentando simular ese frívolo sonido con un golpe de látigo. En las maderas agudas, notas largas disonantes, simulando el aturdimiento que conlleva tanto dolor. En los metales podemos escuchar el grito agresivo e imponente de un romano para que Cristo se levante enseguida. ¡Levanta! ¡Vamos! ¡Levanta! Cristo levanta y prosigue su camino ya delante de nuestros ojos. Con la banda del forte se acentúan las disonancias, intentando transmitir el máximo dramatismo, la más pura y dura agonía, el amargo camino. Cristo cae por segunda vez. La disonancia es aún más dura, más feroz, símbolo de un aumento del dolor en Cristo. Grita el romano aún más enfurecido y enervado de nuevo, pero en ese momento sale al paso María a encontrarse con su hijo doliente y malherido. Tras este encuentro, esa mirada llega a la conversación entre ambos. Cristo en los bajos, María en los agudos. Cristo comienza a hablar a la vez que María, hasta que ésta lo calma y Cristo la escucha. Se produce una serena y placentera escena, con esas reminiscencias del dolor sufrido que no llegan a hacerse del todo presente. La obra termina con este mismo tema, con un suave contrapunto, simbolizando la seguridad y esperanza de Cristo y María en la vida eterna. María asume